Bebeklerde öksürük nasıl geçer? Bu soruyu yanıtlayacak olursak, öncelikle öksürüğün bebeklerde 3-4 gün ya da 2-3 hafta sürebileceğini unutmamak gerekir. Bebeklerde öksürük ilaçları kullanmamak gerekir. Öksürüğü kesmek yerine öksürüğe neden olan hastalıkları bulup çözmemiz gerekir. Bebeklerde öksürük için evde bitkisel çözüm önerileri şunlardır. Ilık süt ile bir miktar balı karıştırıp bebeklere içirmek boğazlarını yumuşatacaktır. Boğazların yumuşaması ile beraber öksürük de azalacaktır. Öksürük şurubu yerine su tüketimi öksürük için iyi gelebilir. Toz ve kirli ortamlardan bebekleri uzak tutmak gerekir. Düzenli ve dengeli beslenmeyi sağlamalı, uyku ile dinlenmeye önem vermek gerekir ve sigaralı ortamlardan da bebekleri uzak tutmak gerekir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.